Аллаху акбар, Аллаху акбар. ست خدا فوق خدا خطلمي ست خدا شناغ دقيدلمي بسوميا بوار زي فجر يتحشخو لاغا ثابرة أبي زغنغم شحت توخوا يوجم غيغك وجالك وثابمي عليه الصلاة والسلام يبيغمبر غردي فاشمخ. Какое бы благо нас ни коснулось, от какой беды мы бы не спаслись, все это по милости Аллаха, свят Он и велик. Свидетельствуем о Его единственности и верим в пророчество последнего из посланников, саллаллаху алейхи вассалям. بسم الله الجماعات الله تعالى متخم أقل قريتها كودي زري غزا كفو كودمي أقل رخو كفو إيجاد. Община мусульман. Всевышний Аллах дал человеку разум и сделал способным размышлять и постигать многие вещи. أو بصوري أقل زاقجة زفج أقل زاجي زفج زفج شتامي الله تعالى بيغمبارها قيغا كنت متكسحري قريغا كنت. Но не все решается разумом. Если было бы так, то Всевышний Аллах не послал бы пророков и не стал бы не спасать Писание. أو سلنقجة غابشتما أقل زاجة بصوري زفج شتامي أقل شوانا غانا خزبادة الحم ستي إسري من دنيا نخ قاشي خلو ملكوري قولقوري نخ قارحة وشتنت. С другой стороны, если бы все было подвластно разуму, то обладающие острым умом и знаниями были бы более успешными, чем другие, им бы доставалось больше власти и больше богатств. مدونيم ملكو قراحجر قزديجري قزيخاجري قزراغ سببري يجاوا يشو أو نخشما يشخنو دكور قزدريخنو ريمشو سكتابشم دونيم تيت. Сколько в мире таких людей, которые досконально изучили все тонкости мировой экономики и какие способы есть для приобретения капитала и его умножения, но тем не менее озабоченных тем, что поутру им самим нечем утолить собственный голод. يا تصدر شواغا كمتو يا كم تخرجوا جمي غاخون بجانا وزجي وشقوغ مخونو سكدابش بدونيم تيت ملكو يا بغدال يا زمي يا بنمي يا بنم يا بنجمي يا خولي قونو. А с другой стороны, сколько людей, малограмотных, неспособных написать собственное имя без ошибок, казалось бы, годных только в качестве пастухов, но богатств настолько, что их богатств хватит и им самим, и их детям, и их внукам, и правнукам. أبصم قيجراجي مدنيا أجشخو زكرش قد قولوا أم نخرة قد قولوا مؤرنا خبر أبقي جراجي زيجو أنغم غنابقى هيماء شاخ خوري ناخوري زشا أقل جي تفتكم قاكو بسجات حشكم أخوري أبخجن أبشقو غن خوي. Это означает, что в этом мире не все так однозначно и есть много непостижимого, а непонятного больше, чем понятного. Это означает, что все нужно возвращать к тому и надеяться на того, чье знание безгранично, кто знает явное и тайное, кто даровал людям разум, к нашему великому Господу. مثلا بسجج ميم شحاش حمي من دعاء الذنوب يا عمر ثابم عليه الصلاة والسلام دغج خريجر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين شبير وزيب سونا غام قخوت شماو دونير زاتيز أغا ويقوجا غمس شوقوغ سي أوخ حق صوري سفوزا غزاك وزنا بدحيغ وخديزجي سيش حمس قخو مغانا شبير. Именно поэтому благородный посланник, саллаллаху алейхи вассалям, призвал нас читать каждое утро и каждый вечер ниже следующую мольбу. «О живой, о вседержитель, я надеюсь на милость Твою. Приведи в порядок все мои дела и не доверяй меня самому или моей душе ни на одно мгновение». زنمز غمنو فاتحة سرمهتو يهدينا الصراط المستقيم غوغزاكم دخوزج
جد أدي أرد درا وزاجنا غمسة شغي دخونا قجيرا. В каждой молитве в суре Аль-Фатиха мы по этой причине произносим «Ихдина ссирата аль-мустаким», «Веди нас прямым путем», ведь мы всегда нуждаемся в руководстве. زما خوزاقم يكوتش ستخديز أوخ تخوي ريحات لرا أوخ تيوخاو زري جنمرا قخيخ نمرا يمشو أي جامي نخف مرا نخاب من غخو مشو داوديز أوخم تيوخاو زما خوزاقم يكوتش تحشخم يوزا جنغام دخونو قوراد. Сколько раз в течение суток человек сталкивается с ситуацией, когда не знает, что выбрать и как поступить, или, сделав что-то, не понимает, что лучше и что важнее. Получается, что даже в течение суток мы столько раз осознанно нуждаемся в руководстве Аллаха. أعوذكم زريمة خجم غاتش زغور زغش خج زغور زغش خج رز يغاونا خج إذا ودهرا قرآن زخجي أري نسوا الله فأنساهم أنفسهم الله حري شغبشاتي ياش حري أشي غاغبشجاشيو. Но из-за того, что человек не знает себя, он многое мнит о себе, зазнается и устремляется к погибели. Вот про таких говорится в Коране: они забыли об Аллахе, и Он заставил их забыть самих себя. تفهم نخكب زغد الدواء خاطر الله تعالى زرخ ونقر نخبد الدواء غزقر ورا. Самый благоразумный из людей тот, кто лучше других понимает, насколько он нуждается в Аллахе. إذا ودشت جهات جام زخورنا سفن بابشة شو نغا غزرقوش مخوش وانا غاشخر بغدالتن وي صخومي جو نغا خباخشة عرست ودا جو نغوي شرريت يقرور زر معشر يزري زرقواش معشر نخ قرو أجو مخ. Чтобы достичь таких высоких степеней, человек должен обладать огромными знаниями. Чем больше знает человек, какая бы эта область знаний ни была, тем больше он понимает, насколько он слаб и бессилен. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وجوهر زبزغاز سيكور ويدين بدو تغت جزء أدواري زهو جوجر أنا بغيت حاجة قبس سرا. О изменяющий состояние сердец, утверди мое сердце в исламе. Эта мольба также относится к нашей теме. يشهد فددو بغمبر ثابم عليه الصلاة والسلام يقول اللهم زر أجسر يق بتر أب زر خوي متجر بغمبر بتر أبي دي جزابوش تامة تا دناخبر. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, понимал, что его сердце в руках Аллаха, и что он не властен даже над своим сердцем. Если об этом переживал сам посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, то кто мы такие? بغمبر بتر عليه الصلاة والسلام الله تعالى مغد غجريا قرآن ميت ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا دوا وزتد مغات مجي أبها ميديج جوا بنم تكشي أجارجي. Несмотря на то, что он, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, все же Аллах обращается к своему посланнику, саллаллаху алейхи вассалям, со словами: «Если бы мы не удержали тебя, оставалось немного, чтобы ты склонился на их сторону». زيجو غيشر دين من بيهر بغمبر عليه الصلاة والسلام أجل نقوجي قزريجا جشتاهرا ما هو قص زقور غخوا غثاغد زقور غخات حتى زهم يتيل حبي غمبر عليه الصلاة والسلام يجنو دين قيحام زقور خراغت حنم زقور خراغت خنو والله حينم زتري غالب كتابر عليه الصلاة والسلام. Речь идет о том, что враги религии пытались всячески воздействовать на посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, каждый день что-то предлагая, чтобы склонить пророка, алейхиссалату вассалям, на свою сторону, дабы привнести в ислам что-то свое. Но Всевышний Аллах, как известно, удержал посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. الله حوزي جوزاغري نمزح ودوازة ديف زي هالثم تشغي دخي وزا جنو ديش حدا غخي مغانا جنو فجأة بجانا غزجة زد مخرجاو يباشحة دريشة جنو. Аминь. Обращаемся к милосерднейшему Аллаху неизменно направлять нас к благу,
не предоставлять нас самим себе, и чтобы мы предстали перед Ним, изменившись лишь в хорошую сторону. Аминь. Аминь.